Aydın ağa, siz milliy areket iştirakçisi, aytıñız, bu yigirmi yıl içinde, bu qaytqan soñ, nasıl işler alıp barıldı Moskvada Qırım içün ve Qırımdaki vaziyetni nasıl bir vaziyetni nasıl añlaysız? Ne oluy bizim halqım bir şimdi on yıl keçecek, yigirmi yıl keçecek, nasıl kelecegi bizim bekley mında, Qırımda? Eñ birinci men milliy iştirakçi oldım elli altıncı senesi. Elli altıncı senesi oquğandırsıñ. Taşkent studentleri bir teşkilât qurdıq, rusça aytqanda polulegalnıy. Ana o vaqıt biz çalıştıq 59-ncı senesiniñ soñunacek. Ondan soñ men iştirağım meni, nu tı budeş tam popravlât, da, nasıl aytayım, Moskvağa köçtim, Moskvağa kelgen balalarnı evimde mende qona ediler. Şondan başqa, başqa şey olmadı. Ebet, şeyge, mitinglerge, anı 87 senesi, 89 senesi qışta anda bara edim. Oğlumnı da alıp kete edim, kiçke oğlan, oğlançıq o vaqıt. Ana şu qadarlıq. Aytacağım, men şu 56 seneden 59 senesinecek. Ondan soñ na samom nizkom urovne prosto был kak priнимал gostey v Moskve. Başqa olmadı. Biraz rusçanı qoşam. Şimdi biz de anda Moskvada toplaşamız. Bayramlar künü, bayram olmasa da bir Qırımdan kelgen böyle yırcılar şey olsa toplaşamız. İşlerni Mustafa Muhtarem degen bir bala bar. Bala dep, o da endi qırqnı keçti. O yapa çoqusı işlerni. Bek yahşı. Yaşlar, ya qızlar, oğlanlar bek çoq bizde şimdi. Anda şöyle işler baramız. Mına bugün de olar anda toplaştılar kündüz, aqşam olar çıraq yağalar. Mına şu çıraq yaqıp oturadırlar anda. Ana öyle. Nasıl bu bizim vaziyetniñ şimdi Qırım halqınıñ vaziyetini nasıl bir seviyesini añlamağa? Nege keldik, nege kelecekmiz? Bilesiñ, mına menday adamdan sorğanda men. Ne olacaq? Yoq, olacaq degil, bugünki künge bek memnünmiz biz. Çünki biz bek qara künlerni kördik, añlaysıñmı? O künlerden salmaştırıp körgende, bugünki kün bu hayalda olğan bir şeyler. Lâkin biraz rusça aytqanda, esli trezvo vzglânut na situatsiyu, ebet, aldımızda da çoq qıyınlıqlar bar. Qıyınlıqlar ana işte kelmeşekler, çoq kelmeşeklerden, soñ öz aramızda da bir oppozitsiya v kavıçkah çıqtı, adamlar, adamlar çıqtı, men seni ne platformada turğanıñı bilmeyim, lâkin menimce er bir iş meclis, Qurultay sistemasında alıp barılmaq kerek. Türlü milliy firqalar, türlü başqa adları ne, bilmey de istemeyim, aqlımda tutmayım, olar halq areketine qarşı alıp barılğan işler. Olarnıñ artında kim tura, bilmeyim. Mına men yaqında bir eski tanışıma internetten yazdım, şu tanışlarım şimdi mecliske çıqqan, mecliske qarşı çıqqan tanışlarım Mustafa Cemilni Nobelskiy premiyasına qarşı çıqqan insanlar tanışlarım, tanışlığım üzem. Olarnı körsem qolum bermeycem dep ayt olarğa dep dedim. Ana meni körüş, körüşim boyu bugünki vaziyetni. Şu birlikni buzğan adamlar qara yüzlü adamlar. Qurultay meclisi, mına bu bizim tarihımız, böyle olmaq kerek. Sen maqalelerimni oqudırsıñ meni. Olar ne kerekler yapma bu? Kimler? Beş yıl içinde, on yıl içinde. Kimler? Qurultay ruh. Yapqanı yapa, yapqanı yapa. Razısız olarnıñ. Pek memnünmen, razıman, çünki ellerinden kelgenini yapa. Sen mında oturasıñ, sen menden ziyade bilersiñ, ne qadar duşmanlar bar, ne qadar ayaq çalğanlar bar bizge. Ondan ziyade ne yapayıq? Bazı adamlar, ana işte, da Özbekistanda da 100.000 adamımız bar, Meclis, Meclis olarnı qaytara almay, dey. Nasıl qaytarsın? Meclisniñ elinde degil o şey. O meseleni çezmek kerek yuqarıdaki çalışqan adamlar, tatarlar degil, başqa, başqa halqlar. Meclis yapqanına men bek memnünmen, bek yahşı balaban iş alıp bara Milliy Meclisimiz. Olar Rossiyanen tikaran kerginlik bar olarda. Siz Moskvada yaşap, Yoq, men öyle de, yoq, yoq, öyle degildir, öyle degildir. Niçün, niçün, niçün? İç men öyle, öyle şey duymayım men, öyle şey duymayım. Ebet, doğrusını aytqanda, Rossiyada televideniyada, gazetlerde, mına, internette oqusam, maqalelerni yazam, körsetem, bizge qarşı çıqqanlar ola. Ebet, Meclisniñ adamları da onı bile, şunıñ içün biraz suvuqçadırlar, işte. Ebet, Rossiyada da deñişmeler ola, anda da Rossiyanı ükümdarları da, olar da, ebet, bizge biraz yımşaqça baqadırlar endi, belkim. Baqmasalar, baqarlar, inşalla. Biz Rossiyağa duşman degilmiz. Moskva taraftan bir yardımları öyle bir köresiz, yoq? Kimge? Bizim halqımızğa? Meclisne yoq, sen ne dersiñ? Sen ne, bilmeyim. Barmı, yoqmı, men bilmeyim bolğanını. Men bilmeyim. Yoq, sen bileceksiñ da. Moskvada yaşap. Yoq, men men siyasetçi degilim men, ebet. Sizge anda Moskvada zemlâçestvo yardım etmedi? Yoq, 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 nasıl bizge yardım kerekmey, ayaq çalmasalar, şükür Allağa, yoq, ayaq çalmaylar, yoq. Toplaşamız, men şimdi anavı pamyatnıy znak yanında, taş yanında toplaşamız, iç kimse bir vaqıt ayaq çalmay. Men oquyım, siziñ mahalleler bu. 20 seneleri bu Qurultay qaçan oldı? E, e, o zamannı men tekşirem, e, e, e. Nasıl? Ne oldı, ne? Nasıldı şey, tesiri olamı o mahalleler? Ebet, ebet. Bilesiñ, Siz öyle bir maqsat qoydıñız, bu tarih. Zaman Men o zamannı yahşı yahşı bilgenim, yahşı bilem deyim işte, yahşı öyle aytılmaz, bir azçıq bilem, çünki qart Ali Bodaninskiy qartbabamnı körmedim, amma Anife Bodaninskaya Qurultayına, Qurultayda dört apay bar edi, onıñ biri Anife menim bitam, o men 25 yaşında edim o keçingende, o maña çoq şeylerni ayttı, men, o er kesni bile. Qurultaynıñ azası edi. Ondan çoq bildim. Ondan soñ bizge kelip turğan Bekir Ümerov, Bekir ağa Ümerov. O yaşça ebet. E? Trotskiy? Trotskist olıp ketken. E. Bekir ağa bizni evde çoq ola edi. Yılda bir beş-altı kere kele edi. A vot Krım ASSR zamanını Ondan çoqsı bile edim. Siz ögrenesiz, yoq? Qırım ASSR. Yoq, men şu zamanı, çünki çoq yañlışlar bar, çoq bilmesizlikler bar. Mına men şu zamannı tüzetip yazam. Mına meselâ, Veli İbraimov degen bir adam bar edi, onı maqtap yazğanlar bala, şaşılacaq şey, şaşılacaq şey. Birincide bitam yahşı bile edi Anife Bodaninskiy, ondan soñ Bekir Ümerov. Yaş edi o, çoq bile edi. O, ayta edi, o adam nasıl şu Sovet ükümetine Stalin hainlik yaptı, şu Veli İbraimovnı Stalin ciberdi Qırımda ziyalılarnı yoq etmege. Şayet başladı da o, başladı. Üsein Bodaninskiyge qarşı çıqtı. Onı öldürdiler de. O, o başqa şey. O, demek, Stalinden na tı был. Koba dep, onı aqılı çoq yahşı degildir da Veli İbraimovnı, o bile edi, kobası Stalin oğa er şeyni bağışlaycaq. O Stalinge qarşı çıqtı. Stalin istedi çufutlarnı alıp ketirmege. İstedim, istemedim, lâkin öyle siyaset alıp bardı Stalin, çufutlarnı Qırımğa köçürmege. Veli İbraimov pek degil, bütün ruslar, Er kes, ukrainler episi qarşı çıqtı oğa. Veli İbraim da qarşı çıqtı. Stalin onı şunıñ içün, ah, sen menim sözümni tutmaysıñ, men. menden bir sofrada oturasıñ, menden şarap iç, raqı içesiñ, lâkin sözüni tutmaysıñ, dep açuvlanıp, hiyanet etti daa Stalin, şondan attı onı. Nu, bu sizde. Veli İbraimov tek yamanlıq yaptı halqqa. O şimdi. Cail, üç, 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 üç sınıf oquğan adam. Öyle bir prognoz yapmağa azırsız, yoq? Bizim vaziyetkemi? Evet, şimdi on yıl keçse, episi. Men ğayıp bilici degülim. Qırımda doğğan qartlar qalmasa, olarnıñ bilgilerin Qırımda bir kimse saqlamasa, kim bizim tilinde laf etecek, kim bu Qırımın kösterecek bizge? Yoq, mına baqıp turam, baqıp turam, yaşlar, mına, meselâ, meselâ, ellinci senelerin ortasında biz tilni o qadar bilmey edik, şimdi yaşlar tilni de yahşı bile, em vatanperverler. Men kelecekke optimistlikten baqam. Optimistlikten baqam. Siz müsbet taraftan köresiz, e? Müsbet taraflarını köresiz şimdi Qırımda. Ebet, ebet, müsbet taraftan. Yoq, menfiy taraftarlarını da körem. Ebet, çoq. Halqımıznıñ içinde de çoq. Caillik bar. Nedir, ponimayeş, caillik deycektirmiz. Lâkin yaşlar o caillikniñ üstünden keçip keteler de, bilgilerini arttıralar. A öyle, öyle bir var sizde, öyle bir ğayeler, Qırımda öyle bir vaqıt olsa, öyle ketişat ketse, bizim halq başqa halqlarnen qarışıp, ya da rus halqı olacaq, ya da ukrain, ya da bir parçası türk olacaq. Mına bu meseleni aytalar. Türkiyede qırımtatarlar. Biñ kere türk olayıq. Biñ kere türk olayıq. Lâkin slavyanlaşmayıq. Amma türk. Lâkin, lâkin özümiz olıp qalarmız. Özümiz olıp qalarmız biz. Bizim halq özüniñ küçüni körsetti. Bizde, rusça aytqanda, krepkiy genı. U nas genı soyedinili v sebe oçen mnogo plemen. Ponimayeş? İ küçlü halqmız. Biz özümiz olıp qalırmız. Şimdi bizim liderlerimiz arasında kimin öyle bir inanasız, kimin sayasız öyle bir kim bizim halqnı qorçalar? Nu, şu, qorçalar. Birinci yerde öyle. Olmaycaq şey aytasıñ. Halqnı nasıl lider qorçalacaq? Liderni, Moisey. Liderni qorçalamaq kerek. Halq liderni qorçalamaq kerek, canım. O añlaşılğan şey. Lider halqnı nasıl qorçalacaq? Mına Mustafa Cemilni bütün dünya bile. Onı abruyını kötermek kerekmiz, onıñ avtoritetini kötermek kerekmiz. Lâkin bir adamlar çıqa, üç sınıf oquğan, ponimayeş, eki kere oğa Moskvağa bilet alğanlar samolötqa, özüni halq kimler dep saya. Mustafanı kötermek kerekmiz. O da zavallı qartaydı endi, o da ketecek. Yañı yaşlar, ondan yaş adamlar bar mecliste. Tak, gospodin professor. Da. Merhaba, qardaşım. S vami oçin trudno A s vami, delo imet. A s vami, Потому что дорогой. telefon.